Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Dagimna da·alni video-de anga na·songna chola aro ba·ra me·chikrangni ganani set-ko na·songna palatenga. Dagimna namnikgipade na·song order ka·na gita man·gen. Anga phone number-ko screen-o on·gen. Dagimna number 1, number 2 dake baditana kingking number-ona donga. Dagimna na·song number-ko ja·rike badiakba number-ko na·song namnika. Dagimang na·song number-ni kri aro bostuni kri anga number-ko on·gen. Dagimna na·songni namnikgipako, indakgipa number-ko namnika inemang na·song order ka·na gita man·gen. Dagimna palenggipani phone number-ko screen-o on·gen. Dagimna na·song order ka·na gita man·gen. Dagimna anga iako an·tangni paleng ong·ja, anga an·tang paleng ong·ja, indiba sakgipinisa. Dagimna na·song namnikgipade jeba ra·na gita man·gen. Dagimna YouTuber-rang, me·chikrang aro YouTuber-rang an·tangni jiktangna ra·e on·na gita man·gen. An·tangni ka·satangna na·song ra·e on·na gita man·gen. Dagimna namnikgipade order ka·na gita man·gen. Dagimna na·song phone number-ko anga screen-o on·gen. Agan chat man·enga, phone number-ko anga screen-o on·gen. Dagimna na·song order ka·bon.